Aynen. Öğütebilirler. Hatta bir de tutuyor gibi. See Klaas, praegu vaata, kui sa lihtsalt, kui sa paned, vaata, see on klaasi, nüüd sa sumib, onju. Aga kui sa lükkad selle ette seal, siis ta on teisel kõrgusel, vaata, sest seda ei saa veel suumida, saab sellesse kõrgusel. aga vaata, kui must see on. On, jah. Muidu Mul märkab. üle klaasi peagi näed või? Jah. Päris hulline. Kas ta puhtaks saada? Nojah, aga kui sa tahked keha filmid, siis nagu lihtsalt läbi ei võta seda, vaata. See lahtise paberiga ei saa selle seal puhastada niimoodi eriti edukalt. Vaata, see läks puhtamaks. No, isegi läks. Oluliselt. Proovi nüüd, vaata, see läheb ära, muidugi ühitselt, vaata, niimoodi, aga sa ei saa sama aeg seda nagu mühkida. Et sa olema hea. Ei, need on nagu huvitav, mingid täkked on alles nagu. Nagu oleks retsitud. Ei võta seda apelsini seda poolt. Võtma. Jah.